Council 236 angdeng amei mate session there pho arni penlo kechengji. Diphu Municipal Board pen Diphu rongsopi akulat along plastic ajarong kerek kecheng. Bokajan Sub Division SDO pen Inner Line Permit aputhak Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan kedo nangkelo. Inner Line Permission anam kepathik. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. There pho arni pen Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along 236 angdeng session mate mei ingniji. Laso apharman ason amung kachesik kachedang ponbom asonsi theklong. 2020 lapen 21 dihin aningkan apharman panongsi Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung pen Session Hall along there pho arni adap 10 apor pen session kangniji arni lapen apor pathik ponlo. Chairman Longki Timung chepahemphu pen kapangchengji amei mate session along council sector lapen state sector dihin aputhak kachingvai lapen kacheparaiji alam do. Kachethan akenangsot council along opposition MAC kave ajok session ajaimek monsam pensi jutji pusi rat chari kangsai abangphu atum ningje. Karbi Anglong Deputy Commissioner pen polythene bag lapen iphong han kachuthap a-plastic ajarong longle lapen i-ok ipran aphan heno pusi Karbi Anglong angkang 144 CrPC pilo. Laso ateng pen Diphu Municipal Board pen ta Diphu rongsopi akulat mate kedo ahem along there phli arni pen plastic kerek amo dengponlo. Diphu rongsopi kulat ahumtin lapen rongsopi amekar ahem along plastic ajarong theklongledet nangji lapen plastic kelongle lang anparta i-ok ipran aphan ta heno pu munthi damsi Diphu Municipal Board pen there pho arni pen plastic kerek amo pangchengponthu. এইটো লাইনত চব কাপোৰৰ লৈছে। আপুনি কি Plastic kerek amo Diphu rongsopi amekar ahumtin along ta doji pusi Diphu Municipal Board pen non hejong ipak alam toi mate order paklang. Kaheno plastic pen kachesong along mekar arat kachetu aphan ta Municipal Board pen tovar cholang. Polythene, polythene. Dimapur along Inner Line Permit alam pen Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi along kahuri sai apor ahut Bokajan SDO pen Inner Line Permission anam alam kapachiniji aphan Karbi Anglong a Deputy Commissioner arideng kedo ipak pajir pusi nelitum along birta nangpale. KAT News along birta nangkele ateng ke Dimapur along damji pulote Inner Line Permission anam lapuson henlo. Nagaland along ni 15 kedo damji aphansi kedam pulote ni 15 aphan sika 50, ni 30 aphan sika 100 pinangji. Adet kaprek pen kevang abangphu mate tourist atum ta India aso ateng ro Inner Line Permission anam kipinangji. Kachongdat mate beha keklem damji abangphu atum ningkan isi pulote sika 500 pinangji. Kachongdat atum chiklo jon 3 aphan sika 100, arnam kardom kurusar lapen thanbang atum ningkan isi aphan sika 500 lapen lo charli kedam a-osomar atum chiklo jon 3 aphan sika 100 Nagaland sorkar aphan pinangji. Tangka dochot ta chokche, PAN card, Aadhaar, election photo, identity haihui ason amung alo ta donangji. Non malomso apor aphan birta amung tonpik sina. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Claret Unisex Salon, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kepamat adim. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkele apor ahut Claret Unisex Salon ahin pen nangvanpilo isi varsai keme. Lake hair straightening 2199, hair smoothening 3299, hair rebonding 4299 lapen keratin 4299 ador pen longpon ikji. Apor keme, varsai keme nanglitum chemat mepin un-e. Lasi labangso varsai keme ahut nanglitum tengne pin pen ale cho-endun iktha. Ning chepabibe pin pen humri damnon lapen nanglitum kemesen angthek longpon ikji. Adim lake Rongpharpi Rongbe Road, Iron Bridge adung, Diphu, Karbi Anglong. Kachini lethotji aphan humri tame 6001213664. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihina mobi puthot birta along vangthulo. Team Karbi Anglong atum MoS atangka pen Disama kacheleng atovar kaselam bom atovar langdam pusi nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpale. MoS atangka pen Taralangso pen Disama kengkeng Khorsing Terang arong kedam atovar non malom selam bomlo. Longle atovar pen paka atovar selam bom apor ahut here phli arni Team Karbi Anglong atum tovar akrong along lang charidam. Team Karbi Anglong akleng sarpo mate CEM Tuliram Ronghang keja kelangdam ahut rong asar Khorsing Terang, EM Amarsing Tisso, MAC Richard Tokbi lapen kethe keding abangphu atum chetongdun. Singhason constituency keparlo Pranpri Langso mate Tekrajan Monsing Timung arong Rajesh Timung ahem There niphai kethom arni chodun karkli mesen pen kepechun abirta pherangke pen birta nangpale. Longnit pen kilometer 16 an kahelo Pampri Langso mate Tekrajan ahavar Monsing Timung arong Rajesh Timung ahem chodun karkli asai There niphai kethom arni mesen pen kepechun. Kurusar Probin Timung pensi chodun karkli asai angdeng klemponlo. Chodun karkli along rong isi, donrap, chepho chero lapen jirpo jirpi atum anta chetongdunsi ardi pidun. Kurusar Probin Timung pen chodun karkli mesen pen kepachunpon alam Rajesh Timung pen pachini. To dak Pampri Langso lo, ilitum Karbi Anglong pen abangke Pampri Langso havar lo, pen lam abangke Thekrajan pulo. Seta lapu-an ilitum arong, ilitum ahavar along KAT News abitung nangkahumri apot ilitum tirikam ahin pen neli ning klong pen choro parlo. Si neli hem pulo, ningkan ko-an pen arni nelitum kemang, nelitum lahelo. Pini an abang kechunlo, si pu Muphong Nam chojun pusi pulo, labangso chojun along nangkachetongdun soso phili, ingjir arlo, ong nihu, donrap, jirpo jirpi pen chenglok kadokave aphanta nelitum bangso tirikam ahemphu lo nelilo. Bangso tirikam apenta nelitum ning suri suri ning, koson ning koson, Chingsam. Ning chingsamlo. Lasi kadokave dak kedo, dak kachetongdun arat atum aphan anta dome thakme, dame jume. Neli karkli dunlong tang along abang hadak abang an me parpi bes nangtha. Lasi non dak nangkarkli atum along abangke, nelitum along abangke mesen, mephun pusi alangli kurusar la neli iklo he. Seta labang kurusar pusi hoklo, labang nangthanlo mesen, dame jume, klemme thakme, dome thakmeji pusi alanglitum, nelitum aphan nangthan tekang, nangpari tekanglo. Lasi kadokave aphanta choningrilo, dak tirikam atum aphan abang nongnu mate aning nang-oiponpedet nangpo, nang-oiponpedetpo pusi nelitum tirikam ahin pen abangke suri suri ning choningridunlo. Nelitum labangso si ke sining kiri pu, longle kiri pu pulo, Muphong Muni ase charlilo lasi pini. Ado pen dak kecheng ke Hemphu Mukrang Rasinja, lapen Hemphu Chinthong. La-an tame bumun bukan mesen, lapen ke mako dak artuki pu lake sining kiri pu, lapen Muphong Barithe pulo, lasi bangso Barithe tame dak longhong pilo, pen vo vang lo pilo lata mesen, lapen ako sudun, ako anam thehi pu labang dak ta vo pi pilo, dak ta avokan vo mukan mesen, lasi ako lasudun, ako dothulang, Harata Ampartok, ladak tame vo api jon alo jon, dak tame vo mun bukan mesen, lapen adunthu ako Birni along hadak vo vang lo jon, longhong jon pilo alo, lasi hadak tame avo mun bukan mesen, lapen ke ako Arni along tame volok alo jon pilo, lapen ke ako hadak abangke la-an avelo volok alo jon, lapen ke Sar along puke hala ke hak jon pilo, pen vo api jon pilo. Lasi pini abangke itum la Karbi atum chokli phujo ke lake ke sining kiri pi, ba sining kiri pu, Muphong Muni arnam. ake Barithe pusi pulo. Lasi labangso chethok chijir along netum ke ladak kenang ke lahenlo, netum achor ba netum achor do tema lahai tame netum achor abang ke vo jon 12 kekok kejo avo ejon do lapen kethalok si jon 11. Netum achor abang ke lasi netum achor abang ke lake batai thom marklipo, batai isi along Longhong Jonni, vo abang laso ateng lo, ko batai thom chok ke phak jon thom, ko batai phli chok ke lake Longhong jon phli. Jo lasonsi netum achor abang pibonlo. Karbi Prime Time abang ke lapu-an si kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.